Beritahu oleh Yesus Kristus mangkitun abadi amat. Dumi Roma akaparise mengunjungi ibadah di Nado. BH Najani do serangkolo di bawah Sulmana asal kadok alana alai kita manusia sida dan nun dijahamu puroha siang mulanai ditompa panapaido nasida bawa buru-buru adi dokter dibayani tadi konon dibawa do ala do minana lao patopot dirina tudongan saripena gade sadadadi do nasida naduai asa dada dua belasida tung sadadadi do open now pinadomu di debata dan jadi seramu di colma matua jolana mananibum hata di debata jalana olo maula hosa dalam dalam dongan sahaposea asa dada dua belasida tung sadadadi padahal kanjolo hatau do somundia debata manopa bawa buru-buru nasida ditompa jalan sidu ditompa debata colmai di pasu-pasu manasida jalan domba manasida makinok parmahamu asa sopan kamu jalan burihamu sardok karamon dung ditompa colmai bawa buru-buru laus di pasu-pasu manasida dan paluasan debata colmai nanti mempanai mengulungi bagasan asak roha dilendo pasu-pasu asaboi nasida mengulungi bagasan manggonggomona dalam daina dengan sahaposiawa di balik tanau dekat kasdo di pabotoho tuhita songondia Yesus patoran tuhita dititi ibadah disukun halak parise ay muido serang di bawah dengan saripena ahamaan Yesus dan di jalan bosong dia datang surat di buku di Musa kemudian sakap ini bata parjulu sahani maradoko colmana depan ale alam pariseo undang anao iboto do na somunita su tapi ada sedangnya ado hinobonia ado Yesus Kristus orang taksila. Inovasi holo. Inovasi holo manalukun colma akapardus. Jadi omma ikon dolasari
Logika holomondo na yung mendasal ito, pagtungan sa Rio. Ang dito, anong nagpapatabi din, maruhoy-hoy ang tuturuan. Holo daw tuturuan, walang mo yan ako na. Wasa ka sa ulit. Bulong mo kung tetalo, yung mga maruhoy-hoy. Pasti daw, kan? Alam Polo kita para berjalan. Luti dari orang kita rejo. Kolam moko asado si pangalan para pas kolam yang kaya nakota. Jalan masyarakat dan dia jangan Yesus kita marano perempuan sarite. Ondo dari jalan Yesus kita. Asa dia kita perdomaan magkite-kite kolong siya Yesus. Itu rara-rara pola kamu dengan gereja kami pasukan, bahasa dan pasukan, bahasa langsung saja kami dalam tanpa pasukan. Allah naik pasadamu dohulung Yesus Kristus kan. Jadi itu nama aku membela sida. Gadi kembali pasukan julun di bata. Asa holong nasiga ilang ulang holong di holong alani bagak itu anon holong alaganteng itu anon mululan bagak ke holong na mana makulong susahan alani kelebihan na masukut dadong de tadi jadi kelebihan ini balang konoko sirang konoko na juluk aku boto songonong ganteng ni ang boto na songonong ganteng ni na juluk ujaran dan manakah songonong bagang de na juluk dari bagang do dan bagang de ho atau saat mertua tinambunan do tri desikapane andorang sohot do pehamu di pertolongan sariteon jubolo mahamu mamilotani yang sian nato asina. Akan setindang namun ditutuan. John Tumahamu di siang do ambirang di nanay merdongan sartian.
punon nami. Radedo hamu gadis tindangi di ulang pardongan sariteono. Mauliate maha tutu. Hamu sahat matua tinambunan dotri desikapane. Dunga rohamu tubagas joro ni debata alaman sakap lau pahotton pardongan saripeon muna diadopan ni diakon jala na sinaksion ni suderuas Kristus doma masu-masu kuhut pahotton pardongan saripeon munaon asa totong hotamu marsi haulongan jala boy mangulahon tohonan muna songon sahalak ama dohina alani saunaru pangidoma asa hatindakon hamuna ma sakap do yasni rohamuna madite na mangalusi suku-suku kon. Hamu sahat martua tinambunan dohotri desikapane. Dunga tutus yang roha nayas jala bulus hamu lau kau jakon pardongan sarepe munon. Radedo hamu totong marsi haulongan jala marsi pasanapon saleleng hamu mangulu. Radedo hamu di bagasan holong na tutu manjakon akadak danak nanaing basa-basaon di debatatu hamu jala gade amadot inana daulat hamu lama nugu-nugu nasida hombantu patik ni Kristus dot huria Katolik nabadiai. Saunari marsi jalangan mahamu lau satindakon hamu ma manjakoko ridesika pane gabe dengan saripioku marpadan doau na ikon hot rakdo hotto ditikki parsaulian yang hasusaan ditikki lasmi roha dan arsak miroha haholongaku jala pasakapuk kudoho saleleng au mangun. Martadan doau nekon rakto ditiki persaulian yang hasisaan ditiki lasmi roha dan arsak miroha hawalong aku jala petang aku kudoho saleleng au mangun. Saya di patumu debatama padan naung pinataon muna di juluni huriai jala saya di lehon mapasu-pasuna Tuhan muna dua naung di padomu debata dan jadi selamun di jolma asa sidapkan yarira ape di Pulau Batu nasotu pasirang saya hotmatun di Jabu. Muna sama hamu songon tanda ni holong doho tulus di rohamuna. Amin. Ale ridesika pane jalo matit pinon tanda ni holokku dohot tulus ni rohakku tuho di bagasan buat ni ama dohot anak
doton di Porbadia. Amin. Ale sangat kuat dengan bunan, jalan mati kinon, kandani ngolok doa tulis rohak tuo, di bagasan wari ama, doa anak doton di Porbadia. Amin. Tuhu punabadia aka barang leposi ulus do corazon. Ale de batamuan ni habadiaon upangido hamid pasu-pasu ma buku nabadia silam rosario ulos do corazon. Nanay pasaton nami marhite turipe dan baruon sayang giyak mahatami gabe sulu dina golap jala tukko dina landi sayang giyak masilangon paingoton nasida di holongmu jala anggiat ma rosarion gabe dalam nasida lau martangiang manuman hapor siamni si Maria Nabadia suang songoni uloson asa gabe si palas pardagingon tuhot partundion mamita ganjang ni umur tuhot torok ni pinokpar songoni ma nang boras si pernitundion asa pirton dinasida jala leleng mangolu sahat tuna saurmatua marde Kristus Tuhan nami. Amin. Silang dohot rosarioon nagabeboal hanguluan dihamu firma poki bahul-bahul parsalongan firma tundibuna jala totong mahamu marsi haulongan tuma dingin-dingin di parik ni huta janji matogu horas maton di madingin leleng mahamu manggulu. Horas, horas, horas. Dipasahat tu orang tua asa pengalian horas. Akadongan na hinaulongan nunga di gowi jala di perbadiai di bata bolong di sahat martua tinambunan do tri desika panen alai uhut marningot harigan do bolong na sumurung namu di jalo nasida tapasama akatan yakta di bata amatka pas mengajari kita marhite siat panuturi oni hade batauna idualana berparani hita mangin deho amanami nani baru bija Wow.
pardongan saripeon. Sama lomoni roha madebata bangun pinasida naung digohi marite sakramen pardongan saripeon. Debata amana sumbadia sitopa saluhut hasyanganon ditopa hodo bawa do boru-boru tumiru rupang jala digoi hodo nasida margite pasu-pasun mardongan serepni roha kutangnya kon hami do tuho akana posomon nang di pasada margite sakramen pardongan saripeon sadarion. Ale Tuhan, sayang dia ma pasu-pasu nama suki ape tu sahat maktua tinambunan do tri desika panen. Suang songon sayang dia ma haugogoon niton di porbadia songgop jala martagogoi rohana sida asaboi di parngoluhon parbue nang basa-basa ni pardongan saripeoni tu dirina sida jala pamorahon buriami uhut manggoi atuaun ni rumah tangga sida marhite haso sorang nidak dana. Ale Tuhan sayang dia ma ingok nasida mamujiho ditikilas ni roha jala marpangsandean tuho ditiki dok ni roha anggiat ma disude halu jauh ningoluna dihilalana sida malas ni roha asa totongdo diramoti jala didongani ho nasida anggiak ma diparut kilon ningoluna sida dihilalana sida harorong namamboan hasonangan sayang giat ma ditonga-tonga ni ruasmu matangyang nasida mamudiho jala gabe sitindangin di portibion sayang dia manasida sahat tu nasa rumah tua jala gabe rumah tangga nama duma di tonga-tonga ni akasi solhot nang ale-alena asa di ujungna boy nasida mahatuau jala bongo tu harajau na di surga marte Kristus Tuhan nami amin. Malas ni roha kita luna makalason pesta pamasu-masu olon anak dohor boru ni huriana nangga beri pesadarion say gaberi pena seama dihita jon manang di debata jala tapi ruang toto rumah tanggamu tujolon sasahata saolon mamu maulahon nasasi ulahonmu olong dohodame nasian tuhata mian matotong di bagasmu say tangi hormat Tuhan debata domuan disude nariko di daging nang diton di pe say pasahaton nama pasu-pasuna tuna undur di hatanai Pangiru wanamion sama Dio Tuhan. Sayang giat ma debata nama panggogo na sa tudusan mga ramoti mamun di bagatan bolong do kasadaw asa dami ni Kristus ma diyan di bagasan diri muna
nang di tonga-tonga ni bagas guna. Amin. Sayang dia pahamu di pasu-pasu debata, maghite-hite pinopat, dapotan pasaulian, sian aka ale-ale nang tondong, jala matasauran naringgan usude jolma. Amin. Sayang dia pahamu, gadis itindawi ni bolong di debata di tanah on, jala pasokan yang dibasa, uwakka nama sitaonon, doho nama haurangan, asa hajuan magdongan mengiate, ditunggu nasidahamu, ditinggalan di debata nama notong. Amin. Jala debata nasena bubuima, mamas-mas musalmina, di bagasan bernyaman tot anak doton di Purbadia. Amin. Hamu akan dongan, hamu do sitindangi di bagasan buriai, tarimo pasu-pasu, hanguluan dohot bolong dan paharas sondikyon, mau lihat ma di debata. Borkat kita lama katindakon dengan bahasa Tuhan. Amin. Baik, sama titi. Asa mo rasa minati tinggal mo.
Terus maju. Jangan selak pada jam, apa? Gimana? Jamun. Bye. Jam, tu lagi apa kamu? Lagi deh. Jam, Ah. tu. Masih bapak punya duit. Ya, maka pun kalau akan Tuhan ini. Nah. Bidang bidang lagi dah. Oh, bukan Pak saya Pak. Ini buat lagi nak. Anak putri, Joko putri. Mana? Kami. Semua kami. Berapa? Kamu berang weh. Sahat tobas di kion di bagasak kahi pasok kita salutna. Huhut di bagasal la siroha. Dia ka arina uli arina denggat tehe. Ima anak nami, anak pinugusmuna. Nani rahut ni holong. Nagabe mamukka sa ripe na baru. Tehe dohot ima sa pangalian ng buru ang giuduli muna sa pangalian ng buru. Hinorhon ni tulang nami. Dadara perjolo hupasaulyo kani si panganon nami. Molo sur jumolo hupasanga pami hamuna. Tulang nami diharoro nami ripa. Riado hami mandapotok kamuna. Lastong losongoni hamu saudurat tehe dinalaho manjakon hut paimah honoro nami. Tulang nami hinorhon ni rahut ni holong do anak nami do burmuna tehe sa pangalan ng buru. Roh hami membuat dia kasih panganon na suksuk. Do lopan na martanggo-tanggo na godang. Do mardungaton akaindah si pailohot tehe mardungaton aix tio-tio. Odo pe tulang na boy tarpatu pahami. Di haroro nami mandapotok kamuna. Dada makulit tani tulang. Dada tus nami. Ima tehe naung hot ripe anak pinupus muna. Tu ang giduli muna sa pangalan ng buru. Naung manjalo pasu-pasu pardonga sa dipeon. Hinorhon ni ido tulang rohami. Alok tu alupa muna. Laos suwok kami dope. Ima anak pinupus muna tu alupa muna. Hinorhon ni hai mangido tu hamuna masay gomos tulang. Asa masiluk tulak nami. Asa tehe mangido hot tutuhat taparinggan basay. Nagabe arina uli arina dengganon. Nagabe sa urak kaduanon tuduluk taruan. Dinalaho mangulaw si ganupari. Atok sono pe ambe ni tangan ni ima anak pilubus munay ba lasmaro hamu uli nang to di muna na manjakon. Hut marpar sa ulos. Sa loob ng nami maghe kadulang si panganon haroro ni ambe ni tangan ni anak pilubus munon. Aka asa dakani haubalo ni nabainok pangusadyan. Horos mahamu tulang nami di naman jalo hut marpar sa ulos sa. Gabi jalo horos marpar. Satu nak pasu-pasu itu dah sida. Nah, apa mah tak apa. Semua istirahat kamu ni. Tak tunggu tu. Boleh dua seroa. Bola temari di bata, lumoi patpunga tati ko pukala seroa. Di arina uli arina dingganon. Di rencana mo na si tujuh Tuhan, restu Tuhan. Nang kami belum nape. Lasoana ni. Rohamu tutungan di jamu namyo madapoti hani. Ima dia patadahon.
Beri na kukusami dohok bori do kan sa pangalan ng buru nami ang giduli nami marga Pane. pani do Pane. marga pani. Jen main nungabe hidahami buru nami do na kukusami sa pitongan ni jamu ni tulang na. Congoni nang lain nami do boto nami. Jadi halaki hamok kana Mangihut nagabi keluarga bahagia burung monon siang nang dulu mo sa palen ng burung tululog tutaruan na sida sa uran jala si bolabaw si barazoki dongan nami sa matua jala marhitehon tulang nami di haroro nami mandapotok kamuna tongdo namangido pasu-pasu han tu hamunan tulang nami anon duksik pul hamu masih panganut tulang nami otang nami do hamu tutongan di jabu nami bagay na mga peho pasu-pasu na uli pasu-pasu na dinggan marhiti ho kamu jajaran yung bulo nami nagabi keluarga bahagia na haduan dia karaman tuto atuk tulang nami tuksong ni pekana boy tarpatu pahami las marhamu na alay tulang nami om madala nami mangidohon marsul tu hamu na asa silpo kamu non nagabe tutuhat tapatinggan base asalu dihangak kapasaulian do kapanggabian do dihatehe akadongan nami dinahotak kami satu dulu teruan dan oh pada posisi Atok sono matulang. Gabi matulang. Ando silang. Awas. Sibuk dan bermas. Tidak, nanti untuk adio. Saya tahu Manda. Paniulan namin na kami mo na suhud na perjolo o papita-pinta ko muna. Yung oras. Atong di bagasan ni. Kami dison na marang yan ni parnang atipak kami dison. Nagpanakok tuan ni ulan nami. Di sialan ni. Tuhan muna amakpan din nami. Asa alu-alu kamu majo tu puta ke bata sitopan asa na adong. Asa nasida tong na marorot kami mo na suhud mula siyang namamuka non ulaw sa ito na manipul. Alu-alu mama. Gani, kalahora. Alam ka di alu-alu kamu amak tua mata ni bata. Mangiba mga nitok tu sa halamuna. Asa alu-alu majo na tu punami puraja na yung raja parna. Doon na padua ko kasi puraja na Jora Puron, Tuan Nahoda Raja. Ala pinopart ni si Tuan Nahoda Raja para sa ngari na marpesta. Asa doon tok na sida. Na matungtong yung kaulaw namin, di na magdaga kami sa luhut pinopart na. Alu-aluhan mama. Tusahara Raja. Raja naliat na lolo. Raja Margomgom. Raja Pamaretta. Sudah tahe. Doha ka Raja ni Domakuda. Na doho dito katongan ni nanon. Asa toktok na sila maniroy habi ko na suhud. Di na mangulaw na kalaw nami ani. Asa unak kaurahan. Alu-alu mama. Lanang gamba ko din uli. Ala nung di alu-alu ko amang tudalihan na tuluy. Sa unari pe, pamajor ni hami hodang mula-mulay. Adri mula kappa. Nung nabeli beko di hati godang mula-mula. Las padung rumah musendo godak soba. Marputar kita dengan natte tuluan. Saudari neng barkodak saudami nahamnya tong barkodak siu. Asa agian nian marhide-hide ulau nami dari senarion. Tuari nama hui hudon. Gabi martamba-tamba anak kasada di roha di habis aluhutna. Kami na marhamaram. May mamang kodak saudami.
ulaon sisada anak sisada buru atong angkia marhide-hide ulot ta ari sanarion tuari namang ihuton tamba palihita ka sila siroha jala tamba patok sa naniroha dihita di dalawa ka mangulahon atong kitong-atongan hita na marami ta sipuli mo ulot ta manang natajodo urut ta oke gabe jala horas songonido akka ito lae na peruang baru dohon sudiha mo tahe bere nang ibiberenan upama bata do naman dok poltak pagulan si raja manggule molo marpesta hula-hula dohon do boru bere ibibere maulay tong do mar panukun rohan ami kau lipe nung ahu to ami tulang ya bro tong do patakasom muna asa guru ami pala nami lo mar ukka muna do bulan ami ukran dia pason lima do aku tuang garasan tulang nami jadi mo lati mo dito bere nami do akala nami nang idutingan takas liya bang baru nami di atas ukun na pinasahamu tutong-atongan nami taringonnya kaulau tanyari sadarion diari nauksalbu dinalawak katulang muna naposay mardalan itu talo perserakan pati pamanasida doho boru ni razai boru torus imanasida silik kalang buntu raja di siala na pajumpa nasida gaben tubuh di nasida holo jalan diari sadarion mamang boru nasida majalo papa sumasuo pardomas karipeo siat parahalado ni uriai jalalas naing ari sadarion do rajanya mang boru na boru patu paun nami ada nagok ada 1000 raja tu hula-hula nami marga Sitorus di sialania kamang buru nami kami petong akka hula-hula munon tukso garari do kami mang buru mangulahon ulaw nami para daton ang doso hamu di jolo nami atong di sialania mang buru nami omma la amol to na imahata na la sila nido na yakka ulot ta ari sadario sinomo tima oro to si lugar ni
ya habis hujan nanti bilang kami las maroni badan las na tonti muna nalaw naman kapon na huwag kang iya kabalay dalan muna nalaw pa sa tuntang pasu-pasu doang ang iya masuk mga upanganay lukon na gabi na juga horas sa salud na lima hata doon na ito ang kami mulaga para hula-hula di daroha muna kitujulo namin marsyobba di bunga-bunga hamuna do sa luhog na jari-jari namin do ringgit sitio suara na tinoppan ni pamaretatay sayang iya matutu marbunga-bunga ma di amu parlaban marbunga-bunga par Saudiat tuari na mangihud na pilitan yung laut ka arisa darion jala di pasahat tamu ringgit sitio suara asa tio suara namin mangidohot tuamat taribata asa tuari na mangihuton jupang na niluluan dapat na ginalahat ito nga muna sa luhod na akasiraza na mga guru namin o ang anak puro sungulin ang beri ng ibibiri namin di siya iyak ka mga guru namin pala nung galas rohani ba na nulinang rohani gabi namin sa luhod na kami akasiraza na hula-hula mo na yung Roma kami at itong mga peop pasu-pasu iba ulos na gadyang loho si Torong Rablo tuha muna sa luhod ang giyak marhide-hide Panginoon namin tutuhan asa sa luhod na hamusin ko rin pinagpara jala sigat sa ngumul amang baru na burju tuksong dia pero nagkaroon yulos na upasahat kami toktong mapasu-pasu namin ijalo hamu marlapis-lapis tuwari na mangihud ala nilo ang namatakta no pinasali pagarbatu na tong dino rapuna di batado siliak pasu-pasu parhitiat do hula-hula di siya lang ano mabusay na angin? Halo, upita penol, sali na ayate. Okay. Pasok-pasok mahami itong parburuan namin yun. Ale, Ebdeni, Siraza, Nayapato. O, pita-pitana. Raza Parna. Sa ating kapit kamu.
mas nakancang. Di saluhu na yang karagan nami raja namang buru. Ampiak matuari namang hutot, tarida nyan marparbuay dito ko tunga muna ang kapasupaso na upasahat kami. Ada pinong matua, tusangkar maaporik tulopak masatua. Sinur matong na pinahan dito ka tunga muna, pekpek sinur man na pinahan, gabi man na nula. Si Furmagodang na akan na memet o pusok pura-pura. Si Furmagodang akan na memet o pusok pura-pura, alayak ka na matua, pekpek saur matua. Di siya laliyak ka na puro namin. Upasahat kami ang kumpamaya, pahuatong namin maiyuhan na sa songon. Takimahin na sila walang kalitang masyala galegi. Tubo matong diha muna anak, partahi sila para muluwalang. Boro muna para mas sila maremi. Di sila liyak kami puro namin, sa huwag kami makapasupaso namin tuha muna sa sanurong patapata na mandok. Sa horgos iti kotadot na sisahang mga walo. Para butuha mga lilit, para mata mga luwalo. Di balian gay majapal, di barana mga malumalu. Sa luhong atok pasupaso siya kami si Raja ni ula-ula muna. Ape may di parsalit bubuang muna. Tuwak dia barang mo parsuhatan. Bayan ba di hami gondak si Tiyo Tiyo, padung mga gondak kasahatan.